Ang aro kunu sai tongya, bwrwi bwrwi tongkha. Ang kunu aro ani kunu meeting khaimaya, kunu khaimaya. Oh. Secretary ridi, ani borokno YKA bo ridi, ani borokno central o twlang di, ani borok khoroksa MDC sao, sak sak campaign khlaio, election campaign khlaimani jorao charjon, charjon candidate no twiwi Maharaj no tubuwi jephuru campaign khlaio, aphuru o Paritosh Debbarma no tongmani. Hello, sari kaham jotono, bahai tongbai? Wansugo jotono kaham no tongbai nai nai. Hingke ang kwbangma sal video khaijak ang tongmani yagulo phano ang miya o kaisa video rikha. Hingke ang nugwi mankha aro kwbangma chini takhuk tei bukhuk song tabuk phano ani video o kwrwngwi tongkho. Hingke bai song tini norok thumbnail nugwi mankha na, ang keboni hamya sanani thangya. Phiyaba tini ang ma sasinai, hamya saya hai phano do. Chini borom gwnang chini Nara Paritosh, bono norok nugwi mankha na thumbnail o. Ang bono twiwi tini kwbangma kisa kok sanani muchungkha, aswk saya phano. Jethani thang phano tabuk khai chini da Paritosh no mic romwi kok sajak nugo. Hinkhe ang jora jora khai amorok nugwi belai khe ma mwnwi ta. Tamo ma mwnwi hinkhe Tipra Motha tongphuru bo je jorao aphuru bo kaisa kok samani tongo. Achukthai maya, jora jora public demand khaio ano kok sarinani, hai phano ano kok sariya. Amorok kwbangma bo kok samani chwng nukha, abo ang kok banogwi samani ya. Hinkhe o kok to chwng simi khwnaya bwle. O kok to BJP khai tongnai borok rok bo khwnajak. BJP khai tongnai borok rok bo khwnajak hinkhe tamo khlaikha, joining to rikha bo BJP o, abo to bini bepar, bini morji. BJP rok amsuk khe bono use khlaikha tabuk khai Tipra Mothani bo thangmani ba. Kisa bubagra bai bo gana gini tongjak. Tipra Motha bo samung tangjak. Yango mic, microphone romwi kokma saya hinwi bo BJP rok bo khwnajak bwle khunju tong bwle borokni bo. Chikonsa program wngdi, kotor program wngdi, haino kok salaima jaga wngdi, BJP rok khe nang kha nwng busu, nwng busu kok sanani muchung nai gana kono. Amsuk khe kok sarinani chengkha tabuk khai, mane kaisa jaga phano kas karjak liyo. Tipra Motha o kok ma saya wngwi, kok sariya wngwi kha dukho nangjakmani hai BJP o omo hai ta wngthung. Aroni ma saya tongmani tini BJP o pura khai rwgana hinwi amsuk khe kok sarikha borok. Hinkhe bini bisingtwi phaida lutinani chaitogo BJP. Tamo khe Mothani thangma bwle, motamoti top leader bwle, samung kaham no tango, ang samung hamya hinya. Hinkhe ba bini bisingtwi teibo public no soton da mano, nahar da mano, bobo rijao MDC, MDC Dhirendra sir, bono bo target khai kok rok sao. Mane jesa khai bo Paritosh Debbarma kok saka hinkhe public rok bini phaisingo no phainai tei bono naharwi phainai. Hinkhe BJP ni phaida wngnai, amo hai borok uansugwi. Bono khe actually chwng bolongni tomsa no romnani thangkha hinkhe tomsa sikari hinwi kaisa tok tongo. Tomsa sikari no thangwi khawi rio, tomsa phaikhe tomsa no manjaknani jat. Abo hai khai use khlai da bono khai. Chini da Paritosh khe tak tomsa sikari wngwi tongkha. Bo chirikmani, bo pungmani khnakha hinkhe tei tongnai tomsa rok phainai hinda. Hinkhe aphuru khe khrap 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 khe manjak sinai hinda jal khitarjak. Abo hai ma tongo ta ang uansuk naimani. Kok sario, kok sario, kok sario, kok sario. Chini da Paritosh bo tak to BJP si hinkhe ba bini samung bo khlai ta. Ang agi je saimanmani tabuk ang jotto Tripura Motha rokni bising bwsang ang bebak sawi mano hai se. Ani kok samani public uansuknai, ani kok samani public khao tonnai. Kwbangma bobo sao Tipra Mothano subainani, Tipra Mothani simi bahai khlai BJP borok naharnani, bobo chaitogwi tongo. Tei si achukthai kaham mannai, tei si kwbangma man sorman mannai. Aboni bagwi mic rok bo romwi ma tongda tabuk. Hingke bini naharmung bo aphai no wngna, nok tamo uansuk bai tong sa miya. Ang hamya to sana thangya, abo mane bono use khlaimani nugo ang sana muchungmani tongwi maliya da. Hingke tei kaisa hingke abono nugwi mankha BJP rok. Ang nukmani hingke burung burung Tipra Motha o mang phaimani nugo. Tiprasa rok uansugwi bebak thinangno naharwi Tipra Motha o phailaio, Tiprasani party hinwi. Abo hai mang burung burung nugo. Phiyaba aboni bisingo BJP ni bisingo bo nugwi mano. Tipra Mothani 295 voter hingkhe bongni khe o over si. 800, 900 hai si voter bongni khe tei mar. Aboni bisingo bo tamo nukjak, borokni khe proof soho evidence soho phai sokphaio. Mokol nukya rokno twlangwi khana thokai joining ririwi ses. Ha? Kutung bangnani hin joining rili, khairi tino toniwano. Kuno alang palang kuno line pain kwrwi. Challenges hinda borok. Mane, actually borokni uansukmung hingke tamo kubang kubang songkha suikha hingke 800 jona, 900 jona, 1000 jona, 1200 jona BJP o bana romkha hinwi suikha hingke news to borok naiya tongya. Tiprasa rok to. Hingke news naimani bisingo nukha hingke, o BJP ni phaisingo 800 jona, o bana romkha. Hingke ba Motha o to tongla kha bwle. Borokni thani mohai thought phainani. Borokni kaisa planning. Obo thokai haino songkha sui tonnai bujidi. Thokai sawi tonnai. 800, 900, 1200 hinwi obo haino thokai sanai ko. Mane borok nukhe jate sok wngnani kaisa borokni mind hingke emon jinis je nukha hingke, oh, mind bai bukhano connect khlai paio borok rok. Chwng tong kosong tongnai public ta. Oh, BJP ni phaising aswk borok kwbangma bwle. Chwngbo thangma chao. Mane amo hai khe da phai phuino. Hine amo hai rok kai suilaio, phunuklaio. Phiyaba sanani thangkha hingke Tiprasa rok aswk buka kwrwi khe. Buka kwrwi khe je ang thangya hinya, BJP bo Tiprasa rok thangya hinya, thango. Phiyaba bo type ni Tiprasa thang hingke abo dophano hamjaknai Tiprasa rok thangya. Omo hingke chwng tongsak, kwthang tongsak, mungsa sukna nawi mano. Government tongo ba, mungsa sukna nawi mano. Mungsa suk nawi chwng chawi da thanglai mano. Obo naharmung, baksa ba busa sikla tongo. O busa sikla bono lub phunugwi tono je nini busa omsuk jora porijak nogo achukjak pok pok kwlaijak. Mungsa samung manya. Amo hai khe mang da bwsano tonna muchung norok. Ha? Sorkar tongo chini yago, wngo rajyo o, ha, India o chini sorkar, center o. Norok tei tam buphuru jora naituk tongsa? Ha? Chwng tongphuru no phaidi. O norok omo hai jora tei ma mano ba? O bwsarokno hai khe tonna muchung norok. Abo thokaiya kheno chol. O sajaknai bo kisa bwkha aphurkha tongthokjak sinai. Ha wngwi phan mano. Karon bo buma bupha le bwsano hamjakya tongma. Bo buma bupha tongba bwsa hamwi ta manthuk, chawi ta manthuk hinwi uansuknai. Abo hai khana ka hinkhe bo bo bwsani thinangno naharwi, "Ao ani bwsa ang kwthang tongsak, chakri rok khai malangkha hinkhe, chakri rok manwi rikha hinkhe bini thinang bo baithang bini yakung bai bachai thang mano." Buma bupha bo hai uansukwi chol thangwi tam manwi rikha, o Kalichoronni bari o kaijak mula, mula kosom. Tei kuno maliya. Kalichoronni bari o kaijak mula. Amo mankha paikha ta mula. Kustaya. Adha khe mano tlango. Hingke o parani nini lekha pora bo kwrwi, school porijakya, amo hai rokno hingke tamo sanai. Ei, nini o kheto o ba nwng abono land leveling khaiwi aro kaham khe nwng mai bor man ble. Ha? Aborokno norok tabuk phano norok aborokno naiya. Ha? Aborokno twi uansukya norok buphuru khaina la. Chwngno samani bo kwrwi norok. Chwngno sakai to buphuru nong thang amo. Khana ma hai jaga meeting tongo, meeting o phaidi. Nini bo ba srapchani kam si ble. Abo bo chwng salai no kheno kari ri mano. Hingkhe o borok bo uansuk sena, "Ao, ani jaga amo yango hingkhe twi nango, yango hingkhe twi nangya chukmani bagwi. Amo land leveling jodi ang khai mankhe kale kaham no." Chol, bo bo thangkha. Thangmani khe Babaji khe thulu, Kalichoronni barini mula. Amo hai khe amang thangnai kho baksa. Thangnai borok thango. Phiya sinai borok hwnkhe lekha pora kwrwi hwnkhe siya emon kok ya. Ang hai borok lekha pora kwrwi. Ang bo aswk lekha pora kwrwi. Ang school aswk porijak ya. Osikito se ang bo. Phiya ba ang hai borokno thokaina aswk sohos wngla khai ma tong. Hinkhe chini amchaini takhuk tei bukhuk chwng lekha pora kwrwi rok bo aswk buka kwrwi tabuk. Je sinai borok, je uansuknai borok, Tiprasa dophano twi uansuknai borok, thinang ani bwsani bwsa, bongni bobisotno naharwi uansuknai borok, land leveling, o chakri pakri, abo bai thokaijaglak. Tripura o BA pass, MA pass, chakrini jogyota bororok lakh lakh klaijak. Maya. Maya bole chakri. Ri da man ba government. Ri maya. Hingke chakri rok to obo hakchalni kok siko. Main khe chini Tiprasa, ang obono sana muchungo, Tiprasa rok belai thokaijak kha agini simi rok. Chwng asa achaiya kho. Aphuru chibini thokaijak phai bole. Chwng achaiwi tabuk ani 32 33 bosor choli tong. 33 plus choliwi tong. Hinkhe khwnawi phaio, nugwi phaio, kwbangma nukha. 15 16 bosorni simi no kha sinani chengo. O jorani simi no nukha kwbangma tamo choli, tamo Tiprasa rok bahai khe tong, Tiprasa rok bahai khlaijak tong, kwbangma chwng nugwi tong. Baksa borok, kwbangma borok okra rok sao, borokni bagwi nwng joto kaham khaina thangdi, nwng hamya khe se khwnanai. Kailai panda mai chamani hai ta. Yang nok phang khai chuktwi chukya twi kaham kheno charwi rohoro hai se. Chai thangnai rok hwnkhe tamo? Chabaimani yagulo hwnkhe, is, tini wak bahano som kisa nangkha tana, som kom wngkhai chakhamu. Kintu tei khoroksa borok chakha hwnkhe bini taste hwnkhe tamo nai, moso kisa bangkha ta, moso kisa bangkha ta. Tei khoroksa khe sanai tamo, ani plate o khe khali bupha mang se kwlai sio. Chana muchung phano kaham khe ma chaliya. Hut, hudda wngkha. Bupha mang chai se maliya, bahan se kwlaiya. Amo hai kok kaisa bai kaisa sanai. Kailai panda rok. Saya da? Sao. Tini o BJP rok borok thokai manjagwi no tongo, manjagwi no tongo, manjagwi no tongo. Mokol nukya khoroksa borokno joining ri riwi. O bechara ja Bubagrani khorangno khwnawi, Bubagra Tiprasani bagwi tamo khlai tongo, obo kwbangma borokno sawi mano. Bubagrano hamjagwi Tipra Motha khlai tongjago mokol nukya phano. Khunju le khwnai tongo. O khunju khwnamani bai bini bwkha phatidi phatidi khaino bobo Tipra Mothano support khlai tongo. Tiprasani bagwi kok sawi tongo. O bechara thango achugwi tongkha bo tamo khlainai ba. Yang bo thangmaya, yang bo thangmaya, mokol nukya ja borok. Romwi twlangbai. Nai tini phai sai tong phai jaokha. Tini abono Bubagra borokni bagwi kaham khaina chai tongo. Borok rok aswkno hamya sanani chengo. Kaham no hinkhe borok romna se rwnglai liya o jorao. Hamya, ang kwbangma jephuru video swnamo ang aphuru sao, hamyani saka bo phan kwbang tongo hai se, kwbang phan tongo. Phiya phan tong phano o hamya bini thani 100% phan kwrwi, bini thani 99% se phan. Tei 1% hwnkhe saboni thani tong, abo nwng ma naituknai hai se. Hwnkhe Tiprasa rok, please, norok tei busuk wng hai khe tongnani muchung, ani kok hai se. Tei busuk wng hai khe tongna muchung. Example, ang kaisa kok last paithago ang bono sanai. Bangalore wngdi, Shillong wngdi, Guwahati wngdi, kwbangma jaga norok thangdi, ang aswk hakchalni kok saliya. Borok bahai khe mwthangjak sisi, mane samung tangwi chawi thanani ta, o langma mwthangjakmani kok saya. Bangalore hai jagao kwbangma business line tongo, company kotor kotor. Simple kaisa kok, ang hotel ni kok sanai. Restaurant kwbangma hajar hajar lakh lakh restaurant Bangalore o. O restaurant o samung tangnani thangkhe tamo nang chakku tam tam rok kwbangma rok nango ta, cutting khainani bagwi, ranani bagwi. Hinkhe o chakku no kubuk khainani bagwi abo alada borok tongo hai se. Bo guriwi tongo. Kaisa chaku kubuk khai kwlangkha jaga 50 60 taka khai nao. Amhai rok ponto bebosta tongo. Borok thangwi thanani, chawi thanani ta. Juta suknai, juta hunai, bebak no bongni borok. Example ang chikon, chikon kok no sao do, norok buji di. Hai hinwi ta sadi, "Juta hunai," norok bujina rwng di. Bebak bongni borok. Hingke jesa jaga tong bo, lama gana kisa kuai phatwi twi achuk phano borok bohok pungnani chadrop ajiwi mano. Chini Tripura o, chini Tiprasa rok hai phano kwrwi. Nogo dukan kotorma khuluk tongo, phiyaba salo busu phalman 150 200. Nwng tamo bachinai? Abo bo buino commission chari mani. Kaisa biscuit packet nwng dukano thangnai khe, hingkhe bazaro wansa rokni thani nwng o biscuit packet yang phalpai 10 taka. 10 taka, nwng aro tuo 8 taka. Kokta. 8 taka bisi maya na tabuk. Hingkhe nini gari bara khe. Chwng a jaga mang ses, chwng buino pusi mang paio. Chini thani Tripura o emon sujug kwrwi, chwng Tiprasa rok business khai chanani chakri bakri to bad. Tei buini jaga o nukha hingkhe ang tini o kok sama karon buini jaga o thangwi nukha hingkhe kha khamu hai se. Kha khamu. Thwinani lama kwrwi. Hor sal 12ta, 1ta, 2ta, 3ta, 4ta nwng jephuru phano saichung khitarjak thai guri tongdi, emon mungsa risk kwrwi. Hingkhe chini aro khai chwng Tripura hingkhe Tiprasa rokni. Chini Tiprasa rokni amsukha risk, chwng yang yang thangnani, phainani, gurinani chini bagwi belai kothin, belai kothin. Tei busuk khe jail o tongmani khe tongsinai sadi. Nokni okhorna bo kirinani, yang yang thanani, rang puisa kwrwi, loan nalaio, bondon nalaio, sulai malaiya, tamo tamo wnglaio, samung tanglaio, kwbangma haikhe mang busuk thangsinai. Busuk thangsinai. Politics, politics hingkhe rang. Nwng politics thwngwi thangdi, neta rok hingkhe gwnang chanai, nwng khe borokno logi rwui gorib chanai, bulainai, toklainai, gari bokhoklainai, party office soklainai. Wansa rokno nukha soklaio, omo hai rok hwnwi. Chini khe tabukni simi ni start wngwi thangkha. BJP ni party office Tipra Motha sogo, Tipra Motha ni party office BJP sogo hwnwi mang news nugo. Yang khe alliance pho. Alliance. Abo kuno kam ni alliance kwrwi kha tei. Aboni bagwi ang sao, kha sidi please, Tiprasa rok. Kicha wansuk sidi. Kicha wansuk sidi hai se. Bobisot thinangni bagwi hai se. Tiprasa dopha yokna muchungkha hai se, chwng yokna muchungkha. Buini gulam wngna muchungliya hai se. Chwng part time job khlai tong phano buini kok ma khwnao, bui bai hinjago, sajago. Abo hai rok muchungliya. Muchungliya. Thangnani nang bwle chwng gorib borok ba. Buini kok rokno khwnawi part time job khlai ma tonglaio. Kwbangma Bengaluru o hajar hajar bwrwi chwla joto educated lekha pora gwnang mang. Shillong o thangdi, Shillong o bo haino, Guwahati thangdi, Guwahati, Chennai, bebak jaga chini Tripura ni Tiprasa rok. Tini nokno yakarwi kebo phaina muchungya. Amo hai khlai tongna muchungliya hai se. Mungsa income lama kwrwi Tripura o, haini bagwi ma phailaio part time job ni bagwi. Abono ang tei bisi kok sana thangliya. Bwsani election o norok uansuk di, norokni samung nangmani jagao o vote no ridi, abo se main important ma uansuknai. Hingkhe hambai bai song tei bisi kok sana thangliya, kwbangma kok saya, samani jaga chaya rok tongkha hingkhe norok nakardi, hambai malainai norok bai next video.